Мин кэпсиэм этэ биир дойдулаах Макарова Изабелла Ивановна Толоон Дворааҕы олоҥхотун туһунан олоҥхо аата Толугардаах Торбос уонна Аһас Одьун абаһыы. Олоҥхо кылгас ис хоһооно. Бу оҕолорго аналлаах олоҥхо. Ханнык баҕарар олоҥхо кэпсээннэринии Айымньыга аан бастаан сирэ-дойдута ойуулаан манна олороллор быстар дьадаҥы саха ыала, кинилэр суох соҕотох Сүтүкчээнэ диэн кыыстаахтар, баайдара диэн кырдьаҕас сыҥаах бороон бадахтаах Тыһаҕас Оччоҕуй оҕус саас төрүүбүт торбос, былыргы тыа ыалын сиэринэн Сүтүкчээн олус үлэһит эбит. Биирдэ кини кыра торбоһунаан отоннуу баран, арай ол баран истэҕинэ торбоһо ыалдьар Онуоха хантан эрэ кэлбиппэр биллэр эрэкэ, дьиэрэкэ оҕолор торбоһу эмиийдииллэр. Онтон-мантан үөрэн-көтөн баран истэхтэринэ хаһан да көрбөтөх аһас одьун абааһыны көрсөллөр. Кини кыраны кыаммыта хаһан да тыыппатын, аһара байбыт эрэ дьону кэһэтэрин этэр. Бу бириэмэҕэ сүтүкчээн торбоһу сиэн баҕарбыт, сүр бөрөлөр сырсан кэлэллэр, Олоҥхо аан алахчын хотун эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор сүтүкчээни аһас ол дьон абааһыны торбону эмтээн үтүөрдэлээн түмүктэнэр Атастыы буолбут үс доҕордуулар эһин манна көрсүөхпүт диэспиттэрэ Онон оҕолор бу саҥа олоҥхону ааҕарга сүбэлиибит.